Hey hey Sound Studio keimah ka ra ṭhan cang. Tu cu a hmasa i part 2 i ka chim bangin khan one kha cu fixture one ah ka chia cang. Atu cu mei a pahnihnak ka hmang la. Mei a pahnihnak kha fixture 2 ah ka chia la. Mah mei a pahnihnak kha fixture one ah chia kho ṭhan ṭhaṭhem si. Hmasa i kan chimmi bantuk khan mu. Atu ka van atu ka van join la mu. Mah khi ani cu ani cu atu chan light system cu um tu a hri kha a kua tampi um lo. Mah ka hin fixture one i mei pakhatnak kha input ah na sawh si lo ma mah kha output a ngei output kha mah ka hin na kuat ṭhan la. Mah kha si. A mei zong a mei zong khitin khan tuah kho si. Electron electric ka ti electric maw khoi ka sawh la maw hnu ah. Look here. Microphone ma tin i tlaih pas khi output si cu maw mah hi input si output output ka sawh la output in fixture 2 ah mei a pahnihnak ah ka kalter la. Sound. Mah hi fixture 2 fixture 2 input ah ka sawh lai. Kha. Tiko a hri hna hnawh ngai but yeah lungsau tein Okay, ka kan thok cang la mu. Tunai kha ma fixture 1 kha zamlo fixture 1 kha 8 channel system kan hman piak cu mu. 8 channel system kan hman piak fixture 1 kha kan van kai tel lo ta la mu mei kha okay. Fixture 1 hi ma hi si seh tiko ma hi si se lo. Bang thi ta seh khon atu cu fixture 2 kha fixture 2 kha ma hi special atu cu atu nai 8 channel fixture 1 in kan hman lio ah starting point kha starting address kha 1 si cu mu. 1 si le 1 in 33 tiang kha amah ta si cu mu. Fixture 1 nih 33 tiang a ngeih ruangah khan kan nih kha mah a channel kha kan zoh cang la. Fixture 2 in 2 in khan cun 34 in 65 tiang hrawng si cang la cu tikah double double a kau deuh. Khoi a cau kha khoi ka dan chiah kha khoi van zoh tuah la. Okay, mah ruang khan fixture 2 a starting point cu 33 si. 33 si ruangah khan mah ka hin mah ka hin tunai kha 8 channel pin lei kha fixture 1 kha 8 channel si cu mu Facebook na duh cun fixture 2 zong ah na duhmi channel na hmang kho natin a awl a awlnak in kan kal la mu fixture channel 3 kan hman piak la mu channel 3 ta khoi channel 3 ah kan kal lai. Channel 3 bang 33 mu fixture 2 si cu mu mah hi fixture 2 si ruang kan 33 in kan thok lai. 33 kan thok cang mah hi kan thlak cang la. Then atu cu fixture 2 si ruang khan bang hi zo hi mah hi kan chiah la mu. Mah kan chiah la. Fixture 2 kha starting point kha 33 si cu mu. Khan a hmasa bantuk ṭhiamṭhiam khan fixture 2 mu hi hika cu mei ceu ti lo hi mei ceu cu mu fixture 2 nih 1 in 33 tiang ai ngei ve ma ruang khan 1 khi mei ra chung mu khan mah hi siseh bang kha mah kha mei si mah hi 3 si mu blue kha mah hi fixture 2 nih a zam lo mi si mu fixture 2 blue ai thei mu green khitin si mu kha Oh, khitin khan si mah kha ai pe thluahmah la for example mah mix mix nan comi ai dang cio la natin a cauk kha menu cauk kha nan rel peng la starting address point mu zeitin kha ai thok timi ani cu hika han cun fixture 1 cu address point start address cu 1 in 30 tiang 32 tiang si i 33 tiang si mah hi cu 33 2 cu fixture 2 cu 33 in 60 le ti tiang si. Mah ka fixture 3 si cun 60 le zemlo in 90 tiang si la cu mu hitin double double in kai thluahmah. Mah kha si. Mah pakhat um rih mi pakhat pakhat um rih. For example mah hi hi mah hi fixture zemlo kha hmang kho ṭhiamṭhiam si. Fixture 1 ah fixture 1 ah kan hman si ahcun mah hin kan thlen ṭhan la. Fixture 1 ah kan hman ahcun starting point kha 4 ah kan chiah piak hau 4. Mah kha mu 4 for example. 4 kan chiah piak hau 4 way bang then enter it si ahcun mah kha mah kha na tuah piak la si lo maw then 4 ah okay natin a hmasa tlawmpal te ka van i palh a hmasa fixture 1 i mah hi fixture 1 A si seh mu fixture ai lo 1 ah khan kan chia veve ding ruangah khan fixture 1 A si seh mai 1 B si seh mu fixture 1 B B kha 1 A kha 1 to 8 channel kha kan hmang ruangah kan hmang ruangah khan hika hin cun fixture 1 B kha zemlon zemlon ai thok cang la pakua nak in pakua nak in pakua nak ai thok ding si mu o ma ma bantuk kha si khon ma ruangah khan ma ruangah khan ma ka hin pakua kan chiah piak la ma ka hin pakua hui pakua in i thok se pakua in deng. Pakuan kan thuk la, pakuan thuk la kha hi. Uma hi kha pakuan ai thok khon. Ma ma bantuk in cun ma hi three channel system kan hmang cu ma pakuan 12 tiang sela khon fixture 1 A B khon pakhat tiang nan hmang duh hri cun C a ra la. C kha na hmang pek la cun pakuan B B kha pakuan ai thok cun pahra 11 11 tiang kha amah ta si la le C kha fixture C C um ahcun feature 1 C um ahcun mah kha kha pahra 11 12 nai thok la cu tika aw khitin khan a kal thluahmah. Mah kha si ko ol mah za kha si. Atu cu zamlo kha kan kal la. Atu cu scene mah ka hin scene kha zeitindah save ai tuah timi kan zoh la mu. Mah ro khan mah hi fixture 2 kan chiah ṭhan la mu. A ruang cu ai lo, fixture 2 kha ai dang deuh ruangah khan fixture 2 system kan kal la mu. Fixture ai dang cio kan chiah la. One fixture, fixture 1 kha okay ma is ko se three channel kan hman piak, three channel na ten fixture 2 kha starting address kha 33 si ruang khan 33 ah kan kai piak la. 33 bang na te ma hi to piak cang dang kha kha thi ri seh. Ma hi tho si kha fixture 1 kha, fixture 1 kha azam lo si semo green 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 si semo green. Then ma kha kan save la. Ma kan program timi te ka mo hmasa kan piak ko na program koi iPad ka zei mi si le a fiang tuk lo. Amazon te ka focus tuah la. Ma ka hem program timi kha na hmeh piak cun program a ra chuk la. Nen pa hitin na nen pa hau mu sau non. Then manual, then we are going to programming, then program. Ma hi blackout a ra chuk, blackout blackout ma a hringmi cio cun mei an chuk la lo. Ma hin na tha piak hau, ma na tha piak lo mei chuk la. Morong kha tu cu save kan tuah cang la. Add kan tuah la khon scene 1 ah kan save la. Scene I save add na program add na hmeh scene na hmeh piak ma kan blue te kha pik me te I save timi kha ra chuk cu mu. Ma ruang khan ma hi that kho si cang natein na thah cang si lo maw? Natein scene 1 kha na hmeh cu mei chuk la. For example mu ai kha scene 1 ka hmeh piak ka ma kha phit lan si ca a rang tuk cang. A rian kha a dang vialte kha na save dih cang ahcun program na tuah cia i scene ah nai save ahcun ma kha cu a rang tuk cang. Khoi scene 1 kha ma hi fixture 1 ta mei kha mu scene 1 ah ka chiah. Ma kha scene 1 ṭhaṭhiam ah atu cu fixture 2 ah kan kal lai mu. Fixture 2, fixture 2, fixture 2 i fixture 2 kha zamlo si seh mu. For example blue mo ai thei mo blue ai thei tuk lo sen si seh mu ai thei tuk lo. Wait, why ai thei mo khoi? Oh, mei pe ra chu kha kha sorry, a hna hnok tuk ve kima zong kha mo kha mai a sen mi si seh mu. Fixture 2 kha a sen mi si seh. Ma kha kan save than la. Ma ro khan program a kal cang ani cu program a kal cang kha add kan hmeh la khon scene 1 ah bang kha nga cang. Tu cun na thah piak zongah zei poi ti la lo. Teng bang. For example ma hi scene si chung ma kha program in na tuah cang. For example nang kha a hmasa guitar tumtu pa kha a hringmi color ngei seh, drum pa kha a sen color nei seh. For example ma khi stage cung si cu mu. Oh, ma kha hitin na thlen piak ahcun na tha ba tu ma ruang kha save na save le ka scene 1 ah khan na chiah. Ma tin hring cun ma ṭhaṭhiam cu mei tampi na ngei ahcun ma scene kha tampi na save si lo maw, scene na duh mi pungsan khan na save na save na save hna la le ma ma chase chase ah khan na kalter la. Ma chase khan na hmeh la si lo maw, program add chase add kon ma hi na duhmi nai thim ahcun ma ma kha chase 1 na hmeh piak i scene 1 2 3 3 timi a rak i save ahcun ma 1 2 3 4 kha amah te rak chuk thluahmah la. Ma kha si. Kai lawm tuk. Nan thei duhmi um ahcun a tangah.